Itinagan ti Ama. Napalabas. Nakapungtot ni Don Leon, apaman anakita na dagiti ladawan na linaon ti envelope, anakita ni ising iti sango ti gate ti mansyon. Nupay nalaos ti pungtot na. Inka gumana pinagkalma ti bagina, apaman anasao ni Bugi nga amangan no kayat lang dagiti kabusor at adailen tanyaman na plano da. Iti sabali a bangir, insagana ni Maximo ti amin, tapno may patungpal na ti misyon na. Kabayatan na, dimtungan ti aldawa naskan nga yakar de Hepe Salvador ti Inchik anatiliwda. Itagagayem, dinggin nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Agdiptib bayo ak Mindes. Kaslad da sabali ang mapasamak iti panangibiyahe tayo iti Chinese, iti provincial jail. Keith, saan ka kung mga agsao iti kasta? Jack manam, nuapa ay kastoy matenti marikriknak. Ag-relax ka lang, Keith. Sana ba ni? Ta naka-alerto tayo mo't amin. Sabagay. Ngamkas itinakon-akon. Naskan nga ag-alerto tayo. Siguraduan tayo nga awan ti dakas ang mapasamak. Di ka madanagan, Keith. Ha? Oops! Ambush! Ag-alerto kayo! Protektaran tayo ti balod! Mendes, idaulwam dagiti daduma kakatwa. Nasken ama idaulwak dagiti kakatwa tayo. Nga tayo tinagluganan ti balod. Wen, Chief. Oh, Jack, ito mo. Ha? Napabuntak tinagluganan ti balod. Saan? Nasiri ba talaga talag na Jonah? Nalaingag paliyo. Sana basta maalilaw. Apay anak ko nam ti kasta. Kinasaritak ngamin kaputan adlaw ko, akaslaad dati kayat nang ibaga kanyak. Kat napagpudnok, ngam. Anya timbaganakan ka? Amam, maragsa ka na kiti kinasirip tanak ta. Iso na lang, tanalintag launay ti panunot na. Ha? Anya ti kayat mo asawan? No masursuro la kuman ni Monica pinadakkeltaan na sayaat ni Monica. Pangaasim tadi mo iraman iti aramid mo, Leon. Daitala ang tikid daw ka. Tanu ultimo ni Monica kat iraman mo. Amang ano siya kun amismo, ti mangibistukan ka. Dagiti kabusor, kakatwa. Saan tayo idaasar dengan? Fire! Napintas tinagpisto ang dagiti ng salab kada kami. Ngam ikagumaan mi tilumaban. Agda man napuntaan ka dagiti kakadwa. Amom ka din no anya tinangag ko adamag itay laang Monica. Anya, yaya ising. Adamanen na pasamak na inkwentraw. Kat sumagmamano a pulis tinapapatay. Anya? Kasta tinangag ko iti radyo. Sabali manen anak kaal-aling kat apagtang tinapasama. Napintas lang dama kayat kumangag, Maximo. Talaga napintas sa damag dito, boss. Napatay min tinakam magda Hepe Salvador. Kat sumagmamanupay kadagiti pulis tinairaman. Nasiglat namin da Jay a Salvador kat. Jack na chimpuan. Ngunay kanak la kumay tayo iti gundaway. May sa kumamot tayo Jay a pulis kadagiti tinira. Sarabale, Maximo. Ato pa sa pala kuntaway pala kini Hepe Salvador. Importante, awanan Chinese na kamagda. Awanan, boss. Tanangag ko pa yan ang mismo iti damag tipan nakapapatay na. Belikod, Maximo. Kasta kayat ko kan ka. Mapangnam naman ka talaga. Pakailanudan ka amin ang panag. Kayaw-awag mat kanyak ti staff ko, Monica. Mama. Innam amin abiyag tinapukaw. Ti Inchik anatiliw da Hepe. Kan 5 kadagiti pulis na tinaisagwak. Oo na yan.
Kasi mat tinapanawan dagiti na isagmak a pulis. Mamati akadakkel ti epekto day dyan na pasamak ka ni Hepe Salvador. Mama. Iso naskan ang makasaritak ni Hepe. Naskan ang maamuak noan niya at talaga tinapasamak. Iti kasjay ang napasamak, Simon. Ibagam man kanyak. Rumbang lakadi at tagisayang at tibiyag dagiti managdakdakas ang mapatpatay ko. Ding. Maawatan nakmat siguro itan. No apay anadagsan ti darak kadagiti managdakdakas. Maawatan ka. Ngamawan lata ti karbangam ako mustel iti biyag. Kat dagiti managdakdakas. At takati karbangan ta. Awan. Ngem saan aday tati pagbalinang arason. Tapno putputang tilintag. Saan ko apet-pet-petan tilintag? No di kat ipatpatungpal ko. Tila ang Diyos ti atan karbangan amang subot iti impabulod na abiyag. Tandaan hamday ta, Narding. Simon. No ibagam dayta kadagiti na ulila dagiti kakadwak an apapatay iti enkwentro. Anya nga tati isumbat dagan ka. Nalaka ti aksao. Ta saan asika ti adda iti sitwasyon. Bigbigak ti panagbalin mo nga adipan ti Diyos. Ngam kayat ko nga ipalagipkan ka. Adipan ka lang. Saan asika ti Diyos. Amo, awan man ti impormasyon na naala dagiti tao tayo. Masigurado kada Mr. Wong ti utek tinapasama. Kastamot lang ti masigurado, Bogi. Kabisado ko ni Mr. Wong. Tuso day jay. Kat mamatiak nga isumot lang tinang ipatulod kanya kitiladawa na kadwanan ni Monica. Amo, nyamkas itinako ng Bogi. Jak pailuyo si tararamidan ni Mr. Wong. Aguli magkaklayan. Jak makibiyang itiganwat da ita. Bye-bye kita. Kasayatan ti kasta, amo. Bayan tayo idang agin ni boss. Importante. Papigsahin tayo ti puwersa ti grupo tayo. Dayta ti kayat ko nga ramidem, Bogi. Bili naman ay impag dagiti tao tayo. Asaan da pakibiyangan ti mapaspasawang itinagbagitan dagiti pulis kan ti grupo ni Mr. Wong. Amok na niya ti marikrik ng Hepe. Amok ang nariribok pa lang ti panunod mo. Ngamkas inatiili, karbangak amamuan ti amin. Rumrumwari ti investigasyon. At ti Chinese nga i-turn over mi kumay di provincial jail. Ti talaga aranta dagiti ng tambang kada kami, Mayora. Hepe. Kapilitan lang nga da na iraman kadagiti kakadwak. Gapo taing kagumaan mi ida alinapdan. Nakasarita maka din ti pamilya dagiti kakadwam ana isagmak. Saan pa'y, Mayora? Mabay na kagpakita kadakwada. Saan arumbang ti kasta kapanunutan, Hepe? Laglagi pa masika ti leader da. Sika ti Hepe. Saan mo abasol tinapasamak kadakwada? Rumbang la makasaritam dagiti na ulila da. Tapno maipaimot kadakwada ti tulong nga agtaod iti lokal a gobyerno. Ladingit doon yun. Saan na kaya't ni Boss ti pasinga? Maximo, ibagampay kenkwana asak ti dimteng. Sakbay nga ibagam kanyak adi na kayat ti pasinga. Imbilin na kanya adi na kaya't ti pasinga. Iso nga amok nga... Don Leon, pinaturungan ak matan iti paltog. Kaputa mabastusan ako ni Tararamidem Maximo. Makanawan na kalang ni Mr. Wong. Idinto ta siya. Kasosyo na kiti negosyo na.
No te amom ket di ka kabailan na patayem kaputa si kati makanawan na. Nagbidot ka. Ita, agtungpal ka kadi itimbagak nga ipakaamom itipos mo nga da. Wan, Don Leon. Ibaga ka ni boss, di ka tayo. Saan ko makustuhan inalamid mo tao, Don Leon? Mr. Wong, adda kayo dito'y San Bartolome. Panag ko na, rumbang laeng araiman nyo no asino ti Diyos dito'y. Don Leon? Naibagam ka niya kiti na minsan na nasaya at kagayam, nyam delikado ka mat akapusor. Pues, ibagak mat kan ka. Siyak laeng ti rumbang asantuan ti amin niya agindag dito'y San Bartolome. Apakairamanan dagiti ganggan na at. Aniya? Iti kaano man, saan to amabalin a pagserbiyan ti duwa nga amo. Tadumteng latati gundaway nga idayaw na ti maysa ket guraen na ti sa balik. No nasaya kagayam, ngam delikado ka kapusor. Siyak mati Diyos dito'y San Bartolome arumbang a pagtamdam. Boss, naimbag tanalaptak itay tibagik. Talusan! Talaga ko maatinutupa ko ni Don Leon. Saan tayo mabalin basta likidalan dahi chay, Don Leon? Ngan boss, itulog tayo kadilatan, tigas dyan ngay naramid na. Podno tsak makustuhan kas chay ni nalamit na. Ngam kasapulan tayo impluensya, Don Leon, dito'y San Bartolome. Boss, nagsasalono palikot na pasamak. No tsak malilo, ata mo dahi chay, Don Leon, na pasamak. Ngam nadalos trabaho da. Iso saan lumbang kontlaan dahi chay, Don Leon. Ngam amok, nuan niya pagkapsutan na. Katay taas si kaswag. 5 dagtig nayak. Tapno mapalas ko dahi chay, Don Leon. Ising. Ha, Ma'am Chona, si kamot kaya. Asino ayat isisi imam? Taitay pa... Ne. Imot mo ni katikit kitaam. Uwan, ma'am. Addamat kasarsarita na iti cellphone. Ma'am Chona. Asino ti kasarsarita na iti cellphone, Ising? Jak amo, ma'am. Isungarod apalpaliiwa. No anya ti reaksyon na makisarsarita. Tabareng no mapugtuak. No asino ti imawag kenkwana. Pasensyakan ka dagiti nasaw iti na minsan, Simon. Narding. Kang itingitan ti pungtot kan panagladingit ko iti daydiakan ito. Iso ajak nalapdan ti bibig ko anang isawang iti no anya laditan. Mawatan ka, Narding. Katsapay la ko ma. Tamawatan nakmat kadagiti nakunakkan ka iti daydiakan ito. Simon. Nabagas dagiti sinaom. Katlading itak nga ibaga. Kasapulan akanayon apalagipan ka. May papan iti panang ipatungpal mo iti pagrebangan. Katsapay la ko matamawatan dayta. Takas iti nakunaman. Adipan nak ti Diyos. Katrumbag lang agtungpalak met iti pagrebangan. Sa dino nga minti papanam, iha. Adalanas ka nagatangak, mama. Di ka agdanag, taapagbiitak laang. Sana kagbayag, tadyak kayat ngagdandanak kayo. Ni papam ti pampanunutag, iha. Nangrunak at di pala simmangpet. Amumot nga da na pananda ka ni Bugi. Mama, ti pamalubos mo ti kasapulak. Kastamat tan ti panagtalak mo kanyak. Iha. Agan nadak, mama. Katagsubli ang kadagos. Maikarim ka di ang makasubli kasakbay asumangpet ni papam. Ikagumaak, mama. Oh, ala, mapan ka nga rodan. Ngampang nga asim, taapagbiit ka laeng, iha. Tapno saan ta nga agpadpada ang maungtan ken ni papam.
Jack pa'y lamawatan, boss. Apaya kaya't mo sarakan ti anak ni Don Leon? Simple lang, Maximo. Napatag ni Don Leon, Monica. Kakaiso na anak na, Monica. No atatakas mapasamak, Monica. Sigurado masaktan husto dahil jay Don Leon. Boss. Babaan dahil jay, Monica. Sigurado, nakalkalon tupay makasingit ko, Don Leon. Ta planom ti talaga apakatikawag, boss. Saan ko maawatan no anya talaga ti kayat mo pagparangan? Mga na may sagmak kay ti kastangar aramidam, boss. Saan, Maximo? Amom to soak? Sana kumanukot mamay sanak. Palapsa kami ninalamit kanyak dahil jay Don Leon. Ngam pagikalwag, Monica. Tapno masakitan husto dahil jay Don Leon. Agbaligi nga ta ni Mr. Wong iti plano na ken ni Monica. Gagayem di uliwaya na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Madama ti biyahe de Hepe Salvador. Tapno iyakar dati na kumagda nga inchik iti provincial jail. Iti kilat nga danang sanib kadakwada. Limaban de Hepe. Ngam nagbaligilat tadag iti kabusor anang patay iti balod. Ket addapay sumagmamano kakadwa ni Hepe anay sagmak. Iti may sa agundaway. Napan ni Don Leon itaayan ni Mr. Wong. Sana kaya tapastrikan ni Maximo ti Don. Iso ang nakapungtot da ito ket pinaturungan na iti paltog ti makannawan ti inchik. Impang tapay ni Don Leon ni Mr. Wong. Banagasan ang nagustuhan ti naud-udi. Iso ang nagpanunod da ito iti wagas tapno mabalis na ti Don. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Itinagan ti Ama. Papaan dahil jay, Monica. Sigurado nakalkalon tupay makasininged ko, Don Leon. Dahil ta planom ti talaga apakatikawag, boss. Saan ko maawatan no anya talaga ti kayat mo pagparangan? Mga no may sagma kay ti kastangar aramidan, boss. Saan, Maximo? Amom to suak? Sana kumanukot mamay sanak. Palapsa kami ninalamit kanyak dahil jay Don Leon. Ngam pagikalwag, Monica. Tapno masakitan husto dahil jay Don Leon. Boss. Nakalo pa nagipatek dahil jay Don Leon anak na. Sigurado saan makaklon dahil jay. No ada mapasamak takas, Monica. Ha? Boss, kunak man no kursunatan dahil jay papay. Podlo. Isunaskan makasiningad ko dahil jay, Monica. Mapagusto ako lignak. Mabalas ko pa, Don Leon. Boss, kasi dagtan iti pang sarakam ka ni Monica. Nasayaat, no kasta. Tsakaya tagulay, Monica. Amagano makadlaw podno, lantakan kwara, katagatapton kanya. Siyak ti madandanagan iti panang palubos mo kin ni Monica, Ma'am Jonah. Ising. Amangan no kala at asumangput ni Sir. Sigurado ang makaungot dayjay no di na masangputan ni Monica. Sagsaga na akmat ket din dayta. Ma'am. Ngam amuklat tan no anya ti mapasamak. Sigurado nga agsubang kami manan kanilyon. No iso ti umuna asumangput dito'y balay. Dayta ti saan ang mapanunot ni Monica, Ma'am Jonah. Sana bale, Ising. Mamati ak saan matla ang mataginayon ti kastapagteng. Ambok, dumtang tumutla ang ti gundaway, ang maurnos ti amin. Anya makunam na ibakak, Monica. Mayatak, Mr. Wong. Dakal atulong dayta para kadagiti agkasapulan dito San Bartolome. Kod. Hanggang mamangan no adalom sa palikot. Kas kumaitian niya? Hamangan di mo masango. Matlaw ko ngamin. Manmanukan lumwal palayo.
Saan na parikot dayta, Mr. Wong? Kabaulak ngay pamuspusan. Sige, planuan ta na impag lompang mahalamid. Tapno malogyanan panagtulong ko maliglikat agintag San Bartolome. Ubing pa'y gayam tinauli natin may sa akadwayo na isagmak, Narding. Pudno dayta, Simon. Banag apaglading itaklaunay. Narding. Isu dayta ti magagapo. No apay ajak kumakayat nga agpakita dito'y lamay. Nga gusto ka. Kasapulan dakdag iti naulila na. Nasken apatib karag ti pakinakamda. Tapno mabalan da daytoy apan nubok kadakwada. Gusto dayta, Narding. Agyaman iti panangkuyog mo kanyak, Simon. Awalan niya man na, Narding. Siyak ti pa di amang salwad iti pamati dagiti agintag ditoy. Pagrebengak matapapigsan ti pakinakam dagiti biktima. Simon. Iso amanamnamam ti kadak iti sipay mo. Kabayatan ti panakalamay dagiti kakadwam anapasag. Naimbagtadakan, iha. Talaga ang nagdandanagak. Mama. Kung aklan no maunaan na kapay asumangpot ni Papam. Sigurado nga agsubang kami manan no mapasamak ti kasta. Nagkariakan ka, Mama. Rumbang laa salimot mataktiin karik. Tapno awan ti rumswa aparikot. Iha. Mama, iti mabiit. Mangtadak manan iti tulong kadag iti marikrikat. Ha? Barang iti kasta nga aramidak. Mapunas tigura ti asino man amang ipangpangta iti pamilya tayo. Iha. Panagkunakot ni Papam ti rumbang apang ipakadaam iti dayta. Di kay danag, Mama. Talaga akasaritak matlaang ni Papa. Napasyarta amin yung dagiti nakamasayag akakadwam, Narding. Simon. Dakila ba nagtinaramidan? Tipan nakisaritam kadagiti na ulilada. Masigurado ka nakaited dayta iti kired ti pakinakamda. Sapay la kumatapudno ang nakatulong ang kadakwada. Di ka kadi mamati itin baga? Mamati ak. Iso na lang tapatsak nga dalat tamad dagiti mga sidsidir kanyak. Saan dala siguro ang may diretsya dayta? Rumbang la maawatam, wadaman kasta, Narding. Simon. Kasi ti ka na yung may bagakan ka. Rumbang lang agbalin ka man nakawat. Kasano nga roden? Idagas ka din iji simbaan. O sige. Amangan mo dakit di mat magsapsapol kanya ko dyan. Anya jay ko nami. Ituloy ko man yung timang tulong kadagiti agkasapulan nga agindag diti San Bartolome, Papa. Anya. Monica, saan tayo pa lang ang makasigurado? Napaggad pa lang taglawlaw. Amumit no anya tinapasama kiti kalabas saan aya? Amok, Papa. Nga mamati ak nga awan timang pasakit kanyak. Tapara kadagiti agindag nga kasapulan ti aramidak. Iya. Palubusan na kuma, Papa. Awan ti dakas nga aramidak. Sige. Umanugot ak. Agpaiso, Papa? Wen, ngam iti may sa kondisyon. Iti kanito nga da mapasama kariribok iti sa di naman na lugar na papanam. Isardeng mon amamin pinsan ti tumulong kadag iti agkasapulan. Ang duha-duha, boss. Anya kayat mo sawan, Maximo? Patse ka sana palubusan ni Don Leon ti anak na. Ingkali mo ni kay pamuspusan na amin. Mamati kalamidan na kasta. Boss? Patsag tong palan mo ni kakalina. Napatag ngamin kan kuana maligliga tagintag San Bartolome. Sa bagay, boss. Iso di kagtanag, Maximo. Siyak makamo mga lukoy mo ni ka. Tapno kanayon sokilan na amana. Papahan kasta lamidak. Hininot mahalak panagtalek mo ni ka. Ket hininot mo't mapalas ko dahil chay Don Leon. Nagsarita kayon nga agama. Sapay la kuma, ta saan to asyak ti masidir,
no adda ti saan mo akayat na mapasamak. Jonah, Isu nga imbaga kiti anak ta asi ka ti Romba nga pagpakadaan na. Tapno saan ket di asyak ti sidiram. amok met kat, asikamat laeng timang mangtad iti tulong na kadagitag kasapulan. Ha? Ne, saan na nagkidaw kanyak iti tulong ni Monica? No kasta. Asino timang pondo iti dadya proyekto na? Jack mo, Leon. Nakaskas tao da ito ya. Asino timang tulong kini Monica iti kastang aramidon na? Kumusta ti pagnayo, Mendez? Ada sa magmamanong impormasyon ang nakalap mi, Chief. Isu na lang. Patsik asaan nga umdas dayjay. Tapno maamuan tayo no asino at talaga ti kabusor. Wah. Ang mga nodapay sa bali a pamuspusan ang napanunot nyo, Chief. Pinagtignay ko matkit din amin nga informer ko. Namnamak nga damot makalap na nga impormasyon. Chief. Ngamsaan kayo nga agsardeng, P1 Mendez. Idaulwam lat dagiti kakadwam. Matongpal, Chief. Talaga akas tate aramiden mi. At ang posibilidad din na panunot yun. Awadan ti sabali pa amang tulong kini Monica. No saan adayjay ang Mr. Wong. Amo. Ngam kasi tinakunamon iti kalabas. Saan arombang agdarasotosak. Narikatan, ang mga nakarkaron ton ti parikok. Anyang ano ti plano yo ita? Ipakpakat ni Mr. Wong ti kinatuso na ita. Pues, aramateg mat ti kinatusok. Iparupag ken kwa na anatus-tuso ak ngem iso. Ha? Kasi tinakon-akon, Bogi. Diyak umanugot niya agpakalaingkit din ni Mr. Wong dito'y mismo at teritoryo. Iso nga adalag ka na impag ti Rombeng nga aramidag. Asino ti kunam akadwam amang tulong kadagiti agkasapulan? Ni Mr. Wong, yaya? Anya, ay sus kamat, Monica. Kasanon numaamuan ni papamday ta. Anya kumangay ti dakas na. Agsosyo da papa kan Mr. Wong iti dakkel a restaurant. Nga adda ije sentro, saan ka di? Wan. No nagsosyo da, kaawatan anasingad da. Anya kumaga po akagura ni papa ni Mr. Wong. No para mo't iti pagsayaatan ti kaaduan ti aramiden na. Ay. Di kay agda nagyaya. Siyak ti makam mo. Siguradwak asaan nga agungat ni papa. Nakapasyal ka mat, Don Leon. Naimpag, di mo man ang pinatulungan paltok taok. Di nagpinakitaan iti saan ko ang magustuhan ti tao. Anya kumaga po nga garamid iti kontragan ko na. Don Leon. Adalain kayat ko alawagin ken ka, Mr. Wong. Anya day ta. Aklo naman wenno saan. Ammo kasi ka timang tultulong kini Monica tapno mawarasan na ititulong dagiti agindag dito San Bartolome. Saan man si Kolo Dakas? Saan ka te? Pudno nga wandakas na. Ngam kasi tinakon-akon itikan ka. Diyak kayat nga iraman mo ti anak ko itan nyaman na planom. Don Leon, saan ko plano bang te tolong? Plano day chay Monica. Himasidag lang kanya kita o kanayunan tulong. Anyo? Daytag paiso. Amo ma jenelosak tao. Eso sana kad kita Monica. Hoy. Madlaw na laos pogto tay chay Don Leon. Saan siya klok-lokwan ay tatao? No ada limad kanwat na. Atamat bukod ko plano. Kunakno dalabiit papanam. Putno matay na, Jonah. Apay nga rod adi kamatlaangan agsubli dito'y balay. Di kagdanag. Madamdamalay,
agawid akon. At dapat nga minoskan nga si Kaswar. Si katimakaam mo, ngamne, aganad ka kuma, Leon. Kaduwag ni Bugi. Iso nga waan titaga sa mapasama kanya. Ala, bye! Bye. Oh, makumikom manan ni Leon. Anya man nga tanti plan-planwan na. Ay, Diyos ko. Sapay la kuma. Tamawak ni tanan ti panunot ni Leon katagbaliwan. Sapay la kumata mapasamak dayta iti kabiitan a panawan. Bayat nga awan pa iti dakas a napasamak iti pamilyami. Nakasarong karkamet, Don Leon. At da ka di maipay ko. Hepe. Kaya't kulay nga ibinglaykan ka ti kapanunotak may papanit na pasamag dito San Bartolome. Anya ti kayat mo asawen, Don Leon? Chinese dagiti naudi ang nakalaban nyo saan ka di. Chinese matlaeng dyan nakamagyo. Ngam napapatay iti iyakaryo kuman iti provincial jail. When, Don Leon? Agdinamag nga agdadata nga adda ti mati nga aramid dagiti daduma Chinese. Nga adda dito pagilyan tayo. Masansa na may padamag nga isuda pa iti pagtaudan dagiti troga. Don Leon, anya ka di ti kayat yu asawen? Mabalin ka di adiritsyaen dakon? Napateg kanyag da ito nga ili. Hepe Salvador. Jak kayat anakarkaro pa'y nga agladingit kan marigatan dagiti agintag ditoy. Napaliw ko. Anang rugin dagiti nakamamas a pasamag ditoy manipot dimteng ni Mr. Wong. Anya ti kayat yu asawen iti dayta na ibagayo, Don Leon? Ibaskag natan ni Don Leon tipod na kinatao ni Mr. Wong. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.